shachyen yang, chyinghtawng pa nga. Matsaw ntsa, lamu madu, aga madu, hpan garai a chyeju hpe shakawn ai law, shagrau ai law, Chyinghtawng pa buga hpung a garai a mungga ninghtoi du shang ai, jaw prat langai mi wa shang kabye lu ai, jaw masat poi lamang hpe e, kabu gara ngut gre hkra galaw la lu sai. Grai chyeju dum ai, grai chyeju dum ai, matsaw ntsa hpe chyeju dum ai lam, kungdawn dat nngai re, dai hta n-ga, mayu du ni, tauma ninghkring ni, hpunau tsawra ni, wa du shang lawm ai, guji guyang, ntung nba ji nban, mahkawn shabrang, mahkra mahkra hpe nachying wa chyeju dum ai lam, ndai shara kaw na ndau dat ai re law, grai chyeju dum ai. Anhte a ra rawng ai lam, gawng kya ai lam nga na re, tsawra myit hte, matsan dum myit hte, mara ni hpe raw ya nna, n hkum n tsup ai lam ni hpe nanhte jahpring shatsup ya marit, ngu nna mung, chyeju dum ga tsun let, akroi anoi hpyi lajin ai lam rai sai, ngu nna shawng nnan tsun mayu hku re. Rai gaw, ya ndai, Madai Hkungri ngu rai nga ndai, ya hte ndai jaw masat poi lamang kaw gaw, ga san tsawmra mi law hkra re san katut ai, mawn sumli ai lam gaw ndai langai mi re ga rai nga. Rai gaw ndai hpaw yaw shada hku na ndai galaw da a kun nga na, tsawmra san ai hku rai ma ai. Rai timung, ya ndai gaw anhte myit numshe n shang ga, grai san pra ai hku nna anhte jawm yu ga, nga yang gaw ndai, kawa la ni a pan u htu ai, kawa la ni a lata amu re ngu hku nna, yu la jang gaw grai htap htuk na re ngu nna, ndai hku tsun mayu hku re. Rai na ya ndai, htaw kaw, ndai lakang langai mi htan da, ndai hpe Jinghpaw hku gaw, Shilip lakang nga ma ai, anhte Zaiwa hku gaw, Ngawnaw Zumhtang ngu re. Matsaw gumgun gumhpai kaw na chyeju wunli wungau gaw, lakang kaw na yu ai, ngu nna, anhte a kaji kawa ni a, matsaw ntsa hpe, gumgun gumhpai hpe jaw jau ai shaloi kaw na ndai hku kam yu wa ma ai. Dai majaw ya ndai Shilip lakang, Ngawnaw Zumhtang, ndai hpe atsawm sha htan tawn da re na, ndai anhte a latsa ning jaw poi gaw chyeju wunli hpring ai lam rai sai, matsaw yu ai ngu nna ndai hkrang shala ai mawn sumli ai lam langai mi re ngu nna mung, ndai hku bai matut na sang lang dat ai hku rai sa. Rai gaw, ya hte na poi lamang kaw e, hka shi, hka wam, hka gai, i hka hpawk, hka li-ing, ga shadawn gaw nawng lut zawn re i, Indo nawng zawn re le, dai zawn re kaw na hkawt hkyet, hka hte seng nna gaw, 55, i du ai hku re, rai nna, lamu ga hte seng nna gaw, 40, du hku rai nga, ndai zawn re na, jawm kahkyin re na, lamu hpe shakawn, aga hpe shakawn, hka shi hka wam hpe shakawn, ndai, hkai n mai, tu matu, hkrung mahkrung, ru maru mahkra hpe, ndai hku jawm shakawn ai lam rai sai. Rai na, ya hte chyeju hka wunli hka ni hpe la mat wa ai ni, marai, 1500 ram re hku rai nga, yawng hpe chyeju ginlen nna, anhte ni jawm garan dat saga ai, ngu na mung ndai hku sang lang mayu hku re. Dai hpang e ya ndai manau, nau ai hte seng nna gaw ya ndai manau chying gaw, moi ya hte ndau ai shaloi ma tsun sai, ndai marai 200 jan hte karawt da ai, chyeju wunli chying, Zaiwa hku gaw, Mautu mi nun zum ngu re, mautu ngu gaw, lamu madai wa htan ya na e, garai wa htan ya na matu re, mi nun ngu gaw, nang kaw dum ai shaloi kanan ai hpe tsun mayu lam rai nga. Rai gaw, nang gaw anhte kaja nan, anhte tak tawn da gaw, manau wang mung kaji re majaw, masha gaw 300 ram ka na re ngu myit tawn da hku rai nga. Rai tim, kaja ka wa shaloi gaw, masha 500 jan, ndai hku anhte ni manau jawm dum saga ai. Ndai manau pa kaw e, wa dum, wa shang lawm ai ni yawng mung, hka shi 55, lamu ga 40, man 40 na, chyeju wunli hpe e, lapri tawn da lamu ga kaw wa ka sai re majaw, chyeju yawng ka shakap re na, wunli hpring re na, jawm hkam la na sai, ngu na mung, ndai hku chyeju dum ga tsun mayu hku rai sai. Rai nna ndai jahtum shana, lusha sha hpawng, i, anhte na wingling ngu ai lusha sha hpawng kaw, ndai sha ku 100 hkyen lajang tawn da kaw, yawng ni kadai mung kadai ra ai ga baw hpe tinang na tinang lata la ai i, ndai gaw anhte hku nna madang hpe masat ai n rai, kadai mung kadai mai lata la, Karai wa Adam yan Ewa hpe tawn da Eden sun kaw nan gara mung mai sha, rai timung, ndai ka-ang na gaw hkum sha yaw, nga na i, lata la na ahkang jaw da hte maren, anhte mung yawng hpe sha ku 100 kaw lata la shangun ai, i, dai kaw jawm sha masai, i, kadai mung kadai hte htap htuk ai ga baw kaw sha nna, jawm anhte ni hkam la lu saga ai. Anhte shadu tawn da gaw, sha ku kaw marai 1000 ram she sa du kun ngu rai nga. Rai timung, ya gaw sha ku kaw sa sha ai, marai 3000 jan, ye, ndai hku rai na sa hkam sha sai. Dai majaw gaw yawng ni chyeju wunli hpring ing nna, hkam la lu mu ga, ngu na ma tsun mayu ai. Rai gaw, masum ya laman, an nau ni, an hpu ni, an hkau ni, Chyinhtawng pa buga mare hpung masha ni hte rau, anhte hpe karum shingtau ai, ni ai, tsan ai, makyin jinghku mayu dama kahpu kanau ni yawng, wa shang karum ai ga rai sai. Amerika ginwang kaw na du hkra du hku rai nga ai. Anhte KBC shingwang kaw nga ai ginwang 17 kaw na, hpung masha ni du hkum re na, ndai zawn wunli chyeju shakawn ai lamang hpe anhte ni kabu gara galaw la lu saga ai. Anhte a daw jau ai lam, anhte a ap nawng ai lam hta gawng kya ai lam, n hkum n tsup ai lam ni nga mat yang mung, ndai shara kaw na akroi anoi hpyi lajin dat ga ai. Mara rap yaw ya marit, anhte a ra rawng gawng kya ai lam hpe jahpring shatsup ya marit, laika hte rai rai, maisau hte rai rai, hpung hte rai rai, ngai hpe ading tawk, ye, hpaji jaw ai hku nna jahkum shatsup la ya marit, bai du dep na ra ai 125 ning hta, ya na hta grau hkum tsup hkra, jaw hkrak hkra, tang du hkra, joi hpring hkra, anhte ni hkap hkulum, hkap bawp, hkap daw jau na ga ai, ngu nna tsun let, nye ga hpe, chyeju dum ga hpe hpungdim ai hku rai sai law. Grai chyeju kaba sai, matsaw gumgun gumhpai hpan garai, nanhte yawng hpe shaman ya u ga. Chyoi yung, chyoi yung, chyoi yung, mau hpaw hpung tsaw chyeju e hpying e mau hpan ni hpan e, asak chyeju chyung se hpan yung tsing i wa Karai Kasang e, nang a chyeju le hkya awn le o, hpung tawn le o, akwi Chyinhtawng pa buga, Karai e wup du shingkang wang law e, rashaw zan bying e, chyeju hkya awn e manawt hkungga le i nyi n ra ai, hkungyi tsaw mu lui nga mu hkungga dum byi ra ngut le. Zum hkui pe, zum mabaw gaw ni e yu du jup, sang hpawng e waw shapwi htan zung shang, law hpyaw law hten baga, ji nat tsa dan agung alau ban shaw le yum tsing nang yeng seng pyam pyi ni la, nga mu ai manawt hkungga ga, htaw tsang myang chyang hkyang e shagu hkungga, htaw tsang myang sawn yu byi e shagu hkungga law dut pyi ni la, Yesu Hkristu tsau ai chyoi yung mying hkyang mahkyang shit lu shit, mu zaw jami zui sai e law teng man yu wa Karai Kasang e. Amen. Kai, zum seng bat ra, ut bat ra. Yawng marit ai buga, ra ting sa grin.